Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Ya tapi menyadi selamat betemu baru kitai ba jerita Beketan Iban tu jerita tuai orang ari Kalimantan nya bansa Beketan empu cherita. Nya alai ku nampung ku ujung ke agi nya ba tusun ketiga ensera Beketan Liban tu. Nya alai ku ninggal ke kita ba tusun kedua dia da tudah Liban tu ngasai ke terimpu enda nyamai sepengudah ke ngabas bubu nyadi dia enda ku ninggal kita. Lalu iya mega madah ngagai indai iya semua utai ke nyadi pagi nya lebuh maya ke ngabas bubu nya iya nadai ngemai ikan. Kenu ku jaku ti bisi ikan endang sigi tekena iya. Tentu nya neh. Betukar ke barang enggau orang bukai, perengka pemakai berau duai nya nadai agi. Tang meh laban ke nadai bulih ikan utai ke nyadi ke bekenya nya utai ke ngasuh seduai enda nyamai ati. Nya mindai madah madah kurang dum, madah kurang igat. Anang enda ngintu. Eka digasak ke dei nya enti nya amat antu. Pia dek ku indai iya. Ei kapa ngintu nya indai. Kai nya bisi guna. Ii, kati ku enda madah ke orang dum ti kitai nusi engka orang enda enda pechaya. Nyin padah kaki didin. Kai nemu nyaup semua utai. Pia dek ku indai madah ngagai Liban. Ninga ke munyi nya, dia da Liban lalu madah ngagai aki iya. Aki, pagi tadi utai ke nyelai nyadi. Antu tama bubu ku aki pia ku jaku. Nyadi aki terinda tekenyit iya menyadi. Laban iya kala ke cherita ke baka nya nyadi nya ke iya ke nemu. Nya mah aku uchu madah ke di anang ngetan nya agi utai ke baka nya ke kenangi kitai. Tang di enda mending ke jaku aku. Pia duk aki tuai ke ngajar ngaga bubu nya suba. Nya mah aki utai ke udah nyadi. Nadai ku enggau mah bubu aku pejai mega digasak ke antu nya. Oh ti baka nya madah ngagai kitai serumah. Ngambi kitai serumah nemu dini ku ka nyadi madah ga orang aki tedi aja suah ku madah ku enda entu nyamai isi meh ku tu udah pulai pagi tadi. Pia da ku jaku. Em ti enda nyamai isi. Ambi kami ga ngadu ke nya enggai ke ngachau ngudi menua kitai ditu. Enggai ke medis orang bukai ga ila. Pia deka tuai nya. Nya mah tuai tadi lalu bepadah ngagai orang bukai nya meh orang mah nyu tekenyit. Ninga utai ke nyadi ke baka nya. Nyau meh orang tu menyadi kulu kin. Ngagai tampun bubu tudah tetu nya tadi tudah liban. Sepengudah sida ke datai din. Nya meh sida meda bubu liban am segi amat baka ke udah teperunsai ke orang. Tang meh utai ke dibanchak ke iya nya tadi menyadi nadai agi dipeda sida dia. Nya. Amat lendat meh utai nya dia ba tisi ba tebing sungai tebing ai nya. Tang meh nadai meda utai ke dipadah ke tudah liban. Pulai sida tu tadi ke rumah kin. Datai sida di rumah. Nya meh nya menyadi nyu kira nyuka tengah hari nampun. Nya meh indai madah liban nyunggai makai. Nyu getar-getar tudah liban nya dia pia deh ku jaku. Apo bisi utai nyadi ba uchu tu ti beketau. Nya meh tudah aki nya tadi lalu ngelawa liban ke bilik kin. Tusi ka aku uchu tusi ka aku nama utai ke nyadi. Pia ku tudah aki tuai nya tadi. Beketu ku aki. Sepengudah aku munuh utai nya, dia da utai nya tadi tak nyumpah aku tak mati tengah hari tu. Pia da ku Liban madah ngagai aki tuai nya nya nyerenggat bulu aki tuai nya orang bukai dia peninga. Apo enti baka nya padah kaki manang. Ni langkau iya. Pia ku jaku laban bansa orang nya menyadi enda enda begulai berumah panjai baka kitai deh. Berumah kediri kediri. Nyadi manang ku sida manang meh ku tua lah tua ke translate nya ke dukun ku sida nya ditu. Nya alai nyu bepadah mega ngagai dukun nya tadi ngagai manang sida iya empu bansa sida iya. Kia ke. Ba da pelian ke mega aki manang tudah liban. Nya baru aki manang nya meda semengat. Pengelama ke belian nyadi meda semengat liban endang udah bejalai. Enda begulai enggau iya ba tubuh iya agi. Enda tudah jauh singkang. Pia ku manang. Enda nama enda tagang. Nama enda derara ngambi kena mindah. Enda tagang aku derara aku meh. Tang mih iya tedema orang siku ke tubuh besai. Pia deh ku jaku tudah manang nya madah ngagai orang ke bukai ke dia. Apo. Udah meh semangat uchu tu taban ke antu nya pia ku jaku. Nama agi utai da peda dih daki? Ku sekeda. Nya meh utai ke peda aku, ku meda apai iya mega bisi dulu ari seduai dua nya. Apai iya da peda aku bisi bejalai nyingkang dulu ari tudah ke ngema liban. Ooh patut meh anu tunda pulai ngelama tu segi udah nadai. Ninga ke nya nya meh indai tudah liban menyadi amat tenyu. Singin ke nyabak rung-rung. Berati ke utai ke udah nyadi laki iya mega udah mati. Ke peda tudah manang nya semengat ri udah ba menua de sebayan din. Pia mega anak de dema antu nya ke peda manang. Bah baka ni ku tu deh manang. Pia deh ku jaku. Nadai chara bukai kitai ke nekat pejalai antu nya ti ke ba aja ba runding ku ditu. Uchu nya tama kibung dia deh uchu. Engka icha ulih tebeleka di ba belakang antu nya. Pia ku tudah manang nya madah ngagai tudah Liban. Nya meh Liban lalu tama ba kibung tetengah hari raya menyadi tu tama ba kibung. Peluh tusur tudah Liban gasak. Nyu lemi tulang. Sepengudah ke tama dalam kibung nya meh tudah manang ira da belian baru mega. Ka meda nama utai ke nyadi. Lebuh da manang iya ke medel belian kenu ku jerita dia deh meda liban tu dengkah ka antu nya laban antu nya madah ke berat amat liban. Nyau sek ngema tugu batu pia deh ku jaku sek ngema tekang batu. Berat amat deh uchu ku ngengkah ke ditu dulu pia deh ku antu nya. Nya. Nya pemanah liban tadi tama ba kibung. Nya maki manang temuka baru mega bab eh kebelian nya lalu madah agai bala orang ke dia. Nya semengat liban dedengkah ke antu nya laban ne madah ke berat. Pia ku jaku. Nya alai di uchu anang pansut di ari kibung tu. Laban semina kibung tu ulih ninding di ari semua utai. Laban antu nya mengasai ke diri berat enda ulih dema iya. Pia deh ku jaku. Nyau meh tengah hari nya menyadi. Nyu mene betap betul-betul amat mata panas lalu nutuk tetengah pala. Bala sida ke bukai bepadah memagang. Nangi ke liban tu lagi terlalu parai tekala nya. Lebuh sida ke nganti ba rumah nya menyadi. Nya meh sida ngasai ke rumah nya nyu beteguyat. Ribut nadai kudi nadai. Atap rumah munyi ke dikebak ke orang maya nya. No. Tetengah hari raya burung pok bemunyi. Ninga utai ke baka nya, nya manang madah. Nya, nya bala orang enda puas ati nya uchu. Nya alai anang pansut ari kibung tu. Nya mah. Iya menyudah ngalih ke mata panas. Muak ka dalam pukul dua, pukul tiga, pukul empat ke nya menyadi nadai agi utai didinga. Nyadi tudah liban endang semampai alam kibung. Meda utai ke nadai agi didinga nyentuk ke lemai nyu kelu semengat mega. Nya bala baru bala bukai ti lalu mulai ke diri empu. Nah baka ni ku malam lagi daki pia deh ku jaku. Enda ngawa malam lagi aku bisi enggau nguan pia dok aki tuai ke enggau ngaga bubu ku tadi nah. Nya meh kenu ku jerita semalam malam mega nadai utai ke nyelai nyadi tudah liban endang enda pansut. Ari alam kibung nya tadi. Semalam malam malam iya nyentuk kai tinduk. Tanya meh gaga mega indai lantang ati. Laban meda liban ke enda mati nitihka jaku nya tadi. Iya menyu pagi siti dia tudah liban dipeda regas enda baka ke kemari. Ka makai digat, ka makai didum ku indai iya. Tau indai berasai lapar mega perut aku. Tang aku kena ulih pansut ari kibung tu. Pia tu oh amat nya igat. Pia ku indai iya. Enda ngawa aku ngambi ke diasi. Nya meh kenu ku jerita. Udah sehari nyu kedua hari mega tudah liban dalam kibung nya bebelama. Makai dalam kibung. Lebuh maya ka kemi ulih indai iya bambi ku utai mega endur iya kemi. Lebuh ka bira mega bekenya. Puh utai tenang medis nya. Nyu ke mendua hari, nyu ke meniga hari, nyu ke empat hari. Nyu kelima mega hari menyadi. Nya meliban nyu enda tan. Diau dalam kibung nya bebela-belama. Laban liban tu orang ke rajin ngereja pengawa nya iya baka nya. Enggai jenuh. Amu utai diuji-uji ke iya lengan iya mansut pansut-pansut ke ari kibung. Nadai ga utai nyelai asai sepi iya. Amu utai kaki iya ke dipansut ke iya menyadi. Nyu hari kelima, dipansut ke iya mega pala iya ari kibung nya tadi. Iya ngiga asai. Meda nya nyu hari keenam, nyu duduk mega iya tisi kibung nya dia nyu ngemansut ke diri empu. Tang iya empai berani ninggal ke kibung nya ke ti bisi utai ke munyi lalu tama pia deh ku runding iya. Oh kenu ku jerita nyeretak kitai pandak mega menyadi. Tudah liban ke diau di kibung. Aki mega selalu ngabas manang mega selalu belian. Tang manang nya madah ke antu nya endang tak seruran duduk runggu-rungguk nguji deka ngema tudah liban enda puas ati. Pia da ku jaku endang tak danti antu nya. Maya liban nya kenda berat. Nya alai manang nya madah, anang tak jauh dininggalka kibung nya uchu, pia deh ku jaku. Nyau nyu hari ke enam mega nyu seminggu ke udah nya tudah Liban merani kediri empu. Diatu iya ulih makai ba luar kibung ba bilik besai dia. Naka nya aja mega iya ke berani ngemansut kediri empu menyadi. Nyudah panjai agi nyu lama agi kenu ku jerita ke ditu nibuh dikenang kitai panjai. Indai mega ngasai diri empu enda ulih turun. Nya mari siti tudah Liban madah. Eh enda ngawa indai. Aku udah ulih nguji ngagai bilik besai kitu. Tau diturun. Eii. Pia ku indai nadai nya ngawa dana amat-amat diidup. Sapa ke berapi sapa ke ngintu utai di ti di ti nya ditinggalka aku gawa. Nya meh tudah liban lagi mega nyem hari ke hari betukar ganti besilih ganti menyadi iya senang te ngasai kediri empu ulih. Nyau mega iya nguji kediri empu ke dapur kin. Nah gaga mega ati reti tadi iya ulih dibilik besai ulih mega dibilik dapur. Ditinggalka indai iya mega iya gawa. Kediri indai iya. Ngetau mega kediri indai iya. Enggau orang beduruk ngereja pengawa mega kediri indai iya. Laban iya enda ulih pansut. Pia deh ku jerita. Nya meh tudah Liban kena puas ati dia iya ngasai terimpu. Nguji mega keruai pia ku jerita. Udah ke deh ba bilik berapi. Udah mega ke ba bilik besai. Nya mih iya lalu nguji bediri ba mua pintu. Nguji ke kaki nguji ke jaring mansut ke terimpu ke ruai sepi iya nadai mega utai ke ngachau. Haa nyu duduk mega iya ba ruai rumah iya empu ne taja nya enda ukai rumah panjai. Tak bisi endur orang ke begelumu ba entang nya menyadi beranda luar ku kitai. Dia mih iya endang tenda mindah ari rumah diri empu. Nyu pengelama nyu ke sebulan tudah liban tu tadi nya baru iya ngasai ke pu nadai ngawa deh tu indai pelaba aku. Nadai utai ke ngachau enda patut. Bangat tu nyu bulan. Gayu mah aku tu. Pia deh ku jaku, udah ngelebus udah utai ke patut padah ke antu nya. Nya alai nguji mega iya madi. Nurun tangga. Beturun iya. Lebuh maya hari ke ujan nurun mega iya tangga. Nukar ai keba udat seduai iya indai dia nemu tau udat nya ni. Tajau bebaruh nya bisi endur engkah ai. Endur nambun ai ti ai ujan selalu engkah ba kaki tangga deh. Ngena udat tu selalu. Bisi ira nyebut tempayan nya deh iya. Tak aku enda rindu nyebut tempayan ba jaku Melayu mega bisi tempayan. Nya aku ngena jaku Iban ngena udat. Nya mudah nya nyepi diri empu kulih ke tanah. Endang segi baka pengidup kitai mensia menya menyadi. Pama udah nya nyuka nguji nyuka ngasaika nya nya pendiau tudah liban tu tadi. Ulih aku ke tanah indai. Ku tudah. Wau dua mamat ku meda mah ulih ke tanah. Ti pia pegila ke kebun ke tua lama ku nenda kebun kin engka nyu nadai agi utai tu. Kapa madah ke orang bukai tua aja ke nemu. Nadai agi pelaba aku pia deh ku Liban. Nya meh kenu ku jerita dia dari siti. Seduai mindai lalu ke kebun laban duai ke betanam ke sayur betanam ke utai jagung semua mayuh nya menyadi laban orang segi rajin. Tudah Liban tu nadai ketimpang Liban tu manah manah enggau orang. Tang nya menda mending jaku ke pesan ke utai ke bekenya. Nya aja penimpang iya. Nya melebuh seduai ke gawa ba kebun din tadi dah. Dia Liban lalu madah ngagai indai iya. Indai. Pelaba aku, nadai chara bukai aku tu ka panjai agi umur. Manah aku temereba. Nyimpung mantap semua buluh ke endur aku ngambi bubu suba nya, buluh bubu. Laban antu nya madah ke dia mega menua sida iya. Jera sida iya. Lak sida nadai ngachau aku nadai ngachau kitai mensia agi. Kepa sida enda mindah ari nya. Pia dek tudah Liban tadi madah ga indai iya. Apo. Anang dom utai ke udah nyadi anang. Enggai meh nyadi indai. Nama aki manang madah ke antu nya endang seruran duduk rungguk-rungguk nganti. Sigi nya aja chara iya ngambi sida nemu aku pedis ati mega. Pia ke tudah Liban enda munyi indai iya. Laban ti enda diatu indai kada enda ila iya ngemedis aku baru dah. Tu aku nyudah gerai. Nyudah dapat mindah dah ulih nuan ke meda tu ada ke tanah. Pia deh ku iya. Eh minta tulung saki di mantap semua tanya nebo minta tulung orang indai aku kediri empu. Aku ke pedis ati dasuh mati tumu. Aku bepak nyuka bulan aku ke bekurung dalam kibung gasak pia deh ku jaku noh. Peda kita liban tu. Chukup nadai mending sekali ke kali. Nya meh iya berunding menyadi iya madah ga indai iya. Pegila merembak buruh nya buluh nya ngasai ke nama utai ke dasai ke aku. Sida ai berani-rani ngaga aku ke nya. Pia ke tudah Liban. Nyadi indai tu tadi endai bemunyi. Ti nunda ke indai ke tuai nya tau nagang anak diri empu. Keka ngereja utai ke baka nya. Ngambi ke anak jera. Pia deh ku reti taman menyadi pemai ke baka nya. Nya meh pagi siti detah kitai pandai menyadi au ne berekenang mayuh. Taja pan mayuh ari tulis orang tu ditu. Dia deh Liban lalu ngansah duku iya empu. Enda lansah duku tudah indai iya ke merati tadi bejaku enda indai iya. Enda nemu nama kebuah indai nadai madah ke utai. Iya segi nemu, Liban tukang ke napatka buluh nya baru. Ba menyadi, ngai nyadi enda keta naka tu mega ku ninggal kita dulu. Muzik kitai dah bemunyi. Ba mupuk aku menyadi au. Terima kasih.